Haleluya, haleluya. Ngibingelela imindeni yonke bazalwane, kakhulu uma kamkhwenyana nomakoti. Namsimanga, I'm sure ukuthi ngconywana ube nawo 5 years, ngibe no 2 months. Lento hleli kuyo bengihleli kuyo ngonyaka odlule, kodwa uNkulunkulu othwala nayo, okuthwala abantu sebehlehle bonke, wangithwala kwaze kwaba manje. Elukusho ukuthi kuzohambeka kanzima, kodwa kuzohambeka. Ukuthi kuzoba nzima akusho ukuthi uhambo luzophela. Sifundeni bazalwane izwi, ngibingelela bonke abafundisi. Hawu bazalwane, ngeke ngisalisho ngezikhundla zenu, bantwana bakaNkulunkulu. Kumalo kunencwadi efundwe ebusuku, ayishumelwanga umuntu. Ngacela nje ngenxa yexesha ukuthatha yona, khulume ngayo, ngihlale phansi. Abahluleli chapter 9 uverse 50, noma asifunde 51. Kepha phakathi komuzi wawukhona umbhoshongo oqinileyo, babalekela khona bonke abesilisa nabesifazane, nabo bonke abomuzi bazivalela phakathi, benyukela ophahleni lombhoshongo. Le ndaba ke bazalwane iqala ngokuthi uAbimeleki wayesiqhwaga esasihlupha uIsrayeli. Haleluya. And ke bese lithi iBhayibheli bazalwane, lo mfana lo Abimeleki wafika kowokuqala umbhoshongo. Bayefika kowokuqala umbhoshongo, babalekela kuwo, kwadla ukuthi awuqinile. Haleluya. Bafika kuwo, mabengena phakathi masimula, wabiza bonke ahamba nabo bamkhumalo, banyuka intaba bayogawula amahlahla, babuya bawuhaqa umbhoshongo, bawokhela ngomlilo. Shamaya. Kodwa lithi iBhayibheli kulomuzi wawukhona umbhoshongo oqinile. Cela ukusho bazalwane, impilo yakho nje ayidingi any mbhoshongo, idinga umbhoshongo oqinile. Kwezezimali udinga umbhoshongo oqinile, ebandleni udinga umbhoshongo oqinile. Abantu bacabanga ukuthi sithole ngenxa yobuningi bayosindiswa okuningi, abanye bakathi ngenxa yentshumayelo bayosindiswa ukushumayela, kanti uyosinda awunombhoshongo oqinile. Awukodwa abantu benkosi, cela ukusho lamazwi. Awu bazalwane, lento yokufa ikhona, kodwa ungakafi thola umbhoshongo. Awu bazalwane, musuthola amasonto athendayo, thola umbhoshongo. Musuthola umfundisi odumile, thola umbhoshongo. Musuthola isiphiwo, kodwa thola umbhoshongo. Musuthola abazalwane la eLukhasela libizwa kahle iBhayibheli, kuthiwa amavesi. Yabona nje malisho umuntu nje babushongo, lisho umuntu nje ongazani na Jesu, usuke esha amavesi, kodwa mankela banje umntwana kaNkulunkulu lishintsha esandleni, lislebe namavesi, libokhuluma. Cela ukusho lamazwi, ungase ungene ebhokisini ungawuthola umbhoshongo, usungezile, uculile, ushumayelile, hayibo, uphathe nebandla, kade awuzani umbhoshongo, ngoba bonke abantu abakulandelayo bakulandelela embhoshongweni ozoshiswa. Abazalwane, lento throne akuwona umbhoshongo uqinile, lento yase-Faith Mission akuwona umbhoshongo uqinile, nesonto lakho aliwona umbhoshongo uqinile. Oh bazalwane, kodwa uJesu bazalwane bhoshongo uqinile, qinile emshadweni kwabashadile, akumbhoshongo uqinile kwabafelwe, akumbhoshongo uqinile. Abombhoshongo oqinile kwabadilizwayo, abombhoshongo oqinile. Lawo bazalwane bakusho ngesikhathi esiphila kuso nje, sithi umuntu akabe nombhoshongo. Amen. Amen. Musuphila careless kanje. Amen. Amen. Ungabi nadlozi, ungabi nanyanga, ungabi naJesu, uyadelela. Ungabi nanyanga, ungabi naJesu, ungabi nadlozi, uphile nje lento oyiphilayo. Kodwa ngicela ukusho, inyanga nesangoma imbhoshongo esosha. Phumela obala nje. Labaprofethi imbhoshongo esosha. Kodwa uJesu yedwa umbhoshongo oqinile. Ukuba abaprofethi abayona imbhoshongo eshayo ngaba bafi. Manje nabaprofethi nabo balinde usuku labo, nababhishobhi balinde usuku labo, nopope balinde usuku labo, nabapostoli balinde usuku labo. Mabaso waprofethi ugcina ungawuthola umbhoshongo, ungagcina eprofetheni thola umbhoshongo. And baba Mgaga, yinye into engihlukanisa neyiprofetho ukuthi anomfeza kahle bakusho nguJesu epulpit, kodwa mase beprofet bakhombe phansi ngokujulile. Ngathi mina ke bazalwane, ngamamkela uJesu, ngaphuluka emadlozini, ngaphuluka ewashweni, ngaphuluka kogogo. Abamogogo abakhulumi kimi, bayabaza abantu abangabalalela. Bathola umbhoshongo oqinile. No, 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 ebazalwane, musani ukuthi iyafana lethu ukuthi abawuthola umbhoshongo. Ingakho uphila neyiwasho, uphila ngamanzi, uphila ngamajazi, kodwa uma ubathola umbhoshongo uqinile. Ngoba kuleli khaya sizomemezela umbhoshongo oqinile, abantwana sizothi ukhona. Ungcono kunewasho, ungcono kunemlotha, ungcono kunamagazi ey'lwane. Wachitha igazi lakhe, wafa kwabalake, efela uluntu lonke. Kodwa hlale embhoshongweni uqinile. Zonke lezi zinto ey'thenjwe ngabantu, ngoba ukhona ziweak, ngoba siyavuselela unyaka nonyaka. Abanamabhande kumele bawavuselele, abaney'khonkwane bathwasa ihlobo, kumele asale nenyanga yakhe. Enani ngidina ngoba ikhokhisa njalo njalo. Akuthiwa ngoba wake wafika bese kuthiwa sesikwenzela ngediscount. Ukuhlupheka kwakho kufaka ibhodwe komunye umuzi. Ayibonelela, akulona usizo lolu, ubudla kwale ndoda. Kodwa namhlanje mina nginibizela kuJesu ongumbhoshongo oqinile, othi wena nonke enikhatheleyo nenisidwayo, wozani, wozani. Bamhlatshwa leli vangeli leli singakashumayeli, kuzoqhutshekwa babumgaga kuthiwe iyona kusehlathini. Into esenza sibe ihlathi ucashelana nale ncwadi. Awumadoda engasenibe badala, nicashele nale ncwadi. Ningase nibe yigqwele saseyoni, nicashele nale ncwadi. Ngiyakhuza nje ngegama lenkosi, ngiyakhuza nje ngegama lenkosi, bonke abafuna ukukholwa abasondelane nezincwadi. Even ubaba oniphethe mayengazi lutho ngale ncwadi, mshiye ekuseni, mshiye ekuseni, ngoba impilo yakho embhoshongweni oqinileyo. Musa uDavide esethi ebakushongwe igama likaJehova, haleluya, athi lingumbhoshongo onamandla, athi bonke abahlakaniphileyo bagijimela kuwo balondeke. Ngesifo sikamthobisi, sikamthokozisi, thola umbhoshongo. Yeka lento yokudlala ubuyoni, thola umbhoshongo. Yeka lento yokudlala isonto, thola. Umbhoshongo. Usonta unenhliziyo embi. Usonta ungenelani nefamily yakho. Usonta awudli kangamncane, awudli kangamkhulu ngoba bayaloya. Usindisiwe uyaloyeka. Ningcole nikholwa nina. Ningcole nishumayela nina. Ningcole namafesi. Kodwa ngizothi othole wona, othole wona akahlali mithingi asaxolise uxola ngoba waxolelwa. Asixoli ngoba kuvuma bhuti. Asixoli ngama-feelings kodwa sixola ngoba saxolelwa. So into engenza ngikuyeke noma ukufaka umuntu ehlweni isaba uphume ebhoshongweni ngoba bangalala negqubu ngizophuma ebhoshongweni kodwa bafundisi nina enamagqubu kakhulu inina engizonda umuntu unyaka wonke inina engingakhulumisani inina engingafiselani impumelelo inina enginqanda abazalwane bafuna ukufundisa uthi wakhe umbuso kaNkulunkulu wakhe abantu bomuntu akhethela yena ubathembisa imoto ubathembisa igrosa basondela imfuno and sigcina ngokubanika imfuno masimule ningabaniki uJesu ngoba sebethola imfuno abanikwa imfuno noJesu. Isulumane likunika ukudla nesigqoko, likunika ukudla nengubo ukuthi ngeke kuhle la ungajoyini, lishintshe negama ungakusaba ubongani ube uJonathan. Abdul. Abdul. Manje amakholwa kuphela bonke indoda ayakhela umbuso kaNkulunkulu izakhela yona isihlalo kwahle ukufunda azakhela igama ngemfundo ucabanga ukuthi usakhela igama ngesonto lakho abantu bengakubulala bekubulala ethi waphuma esontweni mfundisi ongenambhoshoko Yakhuluma nje. Nanku umbhoshongo. Nanku umbhoshongo. Awukho kwabangafathi umbhoshongo. Awukho kwabafathile umbhoshongo. Kodwa umuntu nomuntu uyayikhethela lenkosi. Sivala amehlo bazalwane ngizothandaza. Bonke Cela ungisangicule bhuti sengiyavala. Cela ukuvala manje. Cela ukuvala manje. Cela ukuvala manje. Mhlawumbe bakushonga ngeze ngizothandaza phambili. Thandaze njengabantu abathi namhlanje mini ngiyawudinga lo mbhoshongo. Abanye obhuti bethu bahlala abafundisi baze bafa befele etshwaleni bengatshelwa iqiniso bethandela ukucula bethandela ukusungeza bengakhulu ngoba umuntu ngaphandle kombhoshongo ngegcine ngalutho. Bazalwane baseyoni ayipheli indlela yemkipiti ingane zethu sisezifele emkipitweni ningazomahhala kodwa nanku umbhoshongo sizomemezela eNewcastle ukuthi ukhona umbhoshongo bazalwane abaqekelwa amakhaya ukhona umbhoshongo uqinile abaqekelwa imishado ukhona umbhoshongo uqinile. Oh Jesus. Siyabonga. Hallelujah. Ungasho nawe. Ay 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 ay. Ila mandosi hana. Ili mandasa. Eshele ngosaya. Lokuthi unikeze Oh Jesus. ukuthi uze embhoshongweni. Come on. Hayi bo Jesu. waseNazaretha Haleluya waba nomuntu ebantwini Imakhosaya. ukuze azothenga umphefumulo wakhe ungeza kuJesu ngiyabonga lapho emuva uNkulunkulu akusise thank you Haleluya. uNkulunkulu akusise siyabonga omunye thank you sisi wami uNkulunkulu akusise siyabonga lapho Haleluya. Glory to namhlanje I surrender unto you. Namhlanje I surrender my life unto Jesus. Asithi woze ebandleni lethu. But sithi woza. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yena Imakosaya. Shongo omkhulu. Can I pray? Ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova. Hallelujah. Amaserafini Imama Hasana. azungeza Enene isihlalo Keleme sakho. Hese. UNkulunkulu othanda, Hiphaphana uNkulunkulu ongcwele. Abafuna wena nezinto zakho abahlambulule. Hallelujah. Babe ngcwele. Ayi. Bahambe endleleni Thank you, Jesus. engcwele. Siyabonga Nkulunkulu wethu omuhle ukuba namhlanje kukhona abaphakamisa izandla that they surrender unto you. Bahambile Jehova, bagqokile ijoyini kepha bakude nawe. Nkulunkulu wami, siyabonga Baba kuba namhlanje izono zabo ziyathethelelwa. Siyabonga Jehova kuba bathola into impilo entsha egameni likaJesu waseNazaretha manje kuze naphakade. Amen. Bonke abakholwa nguye bofaniswa Amen bazalwane. Sengivalelisa nje. ukhanyisa. Ngicela ukuvisa lokuthathu. Sengivalelisa nje. Bonke abakholwa Okokuqala, uSiphiwe Msimango uphethe ukhiye we-fridge number 2. Amabhasi akhona lapha ngemuva for ukuya emathuneni. Number 3, kunama izitsha zomnikelo lapha emnyango nalapha nje masiphuma bazalwane, siyacela ukuthi sishiye iminikelo bese ngidedela our senior bishop. Sengiyezwa ke sengiyezwa ke. Ubumnandi ke. Amen, amen. Amen, amen.